Lagayam Apay ka di Marison niya. Ni gayam Felix ti suportaran ni Kasinsin Belen intun umay nga eleksyon, Mare. Di ko nam kanyak kat ni Mayo ti ibutos si osang kapamilya. Saan ka di Maray? Iso mo ti nagtutulagan mi ngamin. Ne, kita in-share post naman ti post dayjay Felix. Naglawag nga iso ti kampanya na. Kasta talaga Marison niya. Ada siguro ti nakita ti Kasinsin mo iti dayjay Felix. Iso nga isumat ti kayat na asuportaran. Anya kumangay ti ammo dayjay Belen no maipapan iti kasta abanag, Mare. Di na ammo ti kampanya na. Ay nawaw. Relax ka laang, Mare. Ay mabusurak ka talaga, Mare. Say-sayangan na ti butos na. Anya ti umay mo ipagakasinsin Sonya. Nakita nga in-share mo iti Facebook ti post dayjay Felix. Isumat gahan ti suportaram intun umay nga eleksyon. Ay, wan kasinsin. Isu ti kayat ko as suportaran. Gaputamok akabaulan na ti agserbi. Saan ka di? Nagtutulagan tayo, ani Mayo, ti suportaran tayo, insan. No para kanyak, saan masapul a pagtutulagan ti maipapan iti day tabanag? Taagpapada tayo nga adda iti husto nga edad. Ibutos tayo, sino ti kayat tayo? Ay nawaw, say-sayangam lang ti butos mo, Kasinsin. Amok asan masayang ti butos ko, Kasinsin. Ngamin, mamati ak iti kabaulan ti tao a subsuportarak. Anya ti nakitam iti dayjay Felix aya. Ay, nagadu Kasinsin. Kas kumaiti anya. Alaman? Nalaka amasit kan. San lang nga dayta? Mariknam asipupuso ti panagserbi na. Ni Felix? Nalaka amasit gan? Oho, ay nawaw. Bulbulaon na kayo laang, Kasinsin. No siyak ti sika. Ni Mayo latan ti suportaran tayo. Anya kay kinagsalitaan nyo ti Kasinsin mo itay bilin anak ko. Anya kumapay ngay tatang. Politika manun Ay nawaw. Maditirik na ni Kasinsin Sonya idinaamuan na ani Felix ti subsuportarak into numay nga eleksyon. Ay nawaw. Saan ba na masapol na pakiblangan na? Di may papanitiita ba na anak ko? Nagsasaritaan nyo kanu nga men, animayo ti suportaran tayo, tatang. Iso mati kam kampanya dangkel mo. Ngam na para kanyak. Orasan na may sa ti suportaran tayo sang kapamilya. Saan nga umno sunday ka? Tabnuguraan tayo ti tunggal may sa anak ko. Sa dino tinagapwa, Marison niya. Iti ayan ti Kasinsin ko, Mare. Politika man ti makagapaw, Maray. Agpatang kantumot nga min data abilin. Ay katbay ata suportaran na no sino ti kayat na asuportaran, Maray. May mayat tamat, no may salaang ti suportaran mi asa nga pamilya, Mare. Wan angam saan mo't amabalin nga ipilit mo asuportaran na ti may sa atao no sabali mo't ti kayat na. Ay na, masurunak talaga. Ay na, Maray, saan arason ray tatapnuguraam ti Kasinsin mo? Si kakit di mo't. Asino ngay mo't, saan agumura no kastalaang, Mare? Adala nga ron, di nagsasaritaan. Ay na, ikapimla ang dayta, Maray. Saan arason ti politika tapno agiginura kayo asang kapamilya? Naibus mo't gaya mo tinatang nga abastod ason niya bakit? Agorder kan tuman, kan Kasinsin mo abilin? Mangsapul talata ikinaduma mabalin at pagorderan lakay. Apay kuma, kita dangarod ti Kasinsin mo. Manipod ita, saan tan agumatang kadagiti lako na? Ay nawaw, apay kuma saan? Diyak magustuhan ti kasjay nga aramiden na. Anya nga min tinaramin na ya. Ay basta, mabusurak launay kan kwa na. Syaklat ang timapanitenda. Dayta, ti di mo aramidan si Kajuni. May mayat no ni Kasinsin mo ti pagorderan ta. Ngamin, saan dalungi kadagiti natay nga lako na. Isupay pima na ito may mangidil-deliver dito'y balay. No imbagak asan? Saan? Di mo ipilit ko nagnay.
At nakadipet ila ako man natin, Belen. Ay, sumangpat inton malam. Anya ti order mo? Di ka na nagagatangan mikin ni bagat ko. Ay, adamat prutas kan tuyo. Amangan no kayat mo anayunan ti order yo. Anya prutas dita? Adalansones kan rambutan. Alaman nga ron. Tayo na mitisagay sa kilo ti order ko Sige, i-deliver kong tulatan iti ayan yo inton malam. Nagyaman naklaunay. Kwintahan mo tabayada kon. Ay, mabalin mo't ngayon ton malamlatan. Bayada kon. Tapno i-deliver mo lang. Ay, rumarak man bit tatang. Mapan ko i-deliver tinatengken prutas nga order da kasinsinson niya. Nasaya at ma, no si kalat tati, nagurderan da. Un tatang, dimagas nila kay na itay agsapa. Nasaya at bun karon no kastanak ko. Sapay la ko ma, tasan amadadail ti relasyon nyo nga agkasinsin, kapulang iti politika. Unmat nga min tatang, saan tayo nga'y palubos Iso na lang ta, saan tayo nga amot ti kapanunutan ti kasinsin mo? Bareng malawlawagan to tatang. Saan ang masapul ang may sa kandidato ti suportaran tayo? Mala, agrubwata kong tapno sa anak amarabyan. No umay ni Nana Tarseng, itadbunto ti order na alansones. Nabayadan daytan. Ay, kasinsinson niya. Ada ka de? Ay nawaw. Anya tiar aramidam dito balay. Ay, umay ko lang i-deliver to'y order yo, mare. Anya nga order? Sa anak mo't nag-order kan ka Naka-order ako niti sa bali. Ay, nilakay mo ti dimagas si Jabalay itay agsapa kasinsin. Ay, saan ko nga awatin dayta? Kas itinakunakon, naka-order ako niti sa bali. Ay, nabayadan ng dagito'y kasinsin. Ay, isublim ti imbayad ni Juni kan ka. Ay, nawaw. Saan mo't akas karina kasinsin? Apay nga ipilit mo dagiti lakom. Naka-order ako naklangarudan. Ay, kat-order nila kay mo dagito'y kasinsin. Di mo ibaga akaguran hak. Gaputas saan ati kayat mo a politiko ti suportarak inton umay nga eleksyon kasinsin. Anda ka mga Belen. Isukatin na ito ti order ko? Ay, wan. Kompleto mo siguro daytan. Ay, wan kinompleto akas iti sigod. Adapay inayon ko alibre anatang. Ay, nawaw. Awanan ba ina talaga? Sino tinang ibagakan ka nga agorder ka iti dayjay abelen? Si ka, Juni? Isumat ti ka na yun apagur-orderan ta. Abay, aya. Isublim dagita ginatang mo. Anya kalakit din aya bakit? Imbay nakitipiman in deliver dito'y balay. Isublim dayta. Ngamen, adamot tan na order ko. Nagpudno ka man kanya bakit? Abay, akin lahat ang nagbaliw ka Kagurguram sa amot yung tikasinsin mo. Aywan! Talaga agimura ak iti dayjay abelen. Ay. Di mo ibaga nga eleksyon mo't ti makagapo. Di mon sa ludsudan no apay. Taad-adda marurudak kunak tumat. Naikan bakit? No di mo kaya't nga isubli dagita anatan kan prutas. Nangamong ka amang ibus ka dagita. Mariane, nateng, parakin ka. Ay nawaw, naggapuan dagito'y anatang pare June. Ginatang ko gan Maribelen. Santo magami nakayat ni Sonia tag siday tinateng ang naggapu iti kasinsin na. Anya? Diyak maawatan no apay. Tadi na mo't ibaga kanyak, Mare. Nasakit pa'y laang siguro tinakam na iti kasinsin na. Anya ko mo't ipagsakit ang tinakam na kan Belen. Awan mo't amok ang naggapaan da ngagkasinsin. Ti kayat nga min ni bakit mo, kat may sa kandidato ti suportaran da inton umay nga eleksyon. Ngam da ito yung bilen, sa bali ti kayat na nga ibutos. Di talang ti makagapo. Kauwan, isumat ti sang kaibaga ni bakit mo, tunggal umay dito ayan ko paray. Ay, po. Una yun day tason niya bakit ko. Di talang gayam. Anya ko matipagsakit ang tinakam na. Kasta mo lang tinakunakin ko na apare, ngam ipilit na latta ti amuna. Gapoy ti day tabanag, Mare. Gumurakit din iti kasinsin na. Ay, nawaw.
Naggrabaw lao na mo dayta na raso. Salino tinagapwam, sika, Johnny? Napan ko ito duman na tayong garagiti ka roba. Di mo ba ngaming kayat tag sida? Saan na talaga? Aglalo no naggapo kini Belen. Gapulang iti politika. Mabusor ka niti kasinsin mo. Wala. Tada kami nga kakasinsin. Isula ang ti sabali ti kandidato asop suportaran na. Nagado pa ti shared post na iti Facebook. Bayam, ta suportaran na mo iti kayat na asuportaran bakit? Saan mo ta mabaling nga ipili mo ti kaya mo? At damat ti panuno di tao. Kanunungang pailang matikas tang aramid na. Wala. Tano para kanya. Karabangan ti tunggal may sang agpili ti kandidato nga iboros na. Uray ta kami matasang kapamilya. Uray saan nga agpapada ti suportaran mi. Nasaya at kami malagta. Kada kayo sabali kami mat. Ay nawaw. At ako matinagdumahan tayo. Wano. Ipagarup mo man nga men. Analalaing kang agpili ng iti kasinsin mo. Isu akasta ka. Kasangay mo inton umay alunes. Anyang iti saganan. Sikan ti makamu agplano bakit? O sige. Nuday tati kunam. Manungi ti magastos. Ngimbi na ti magatgatang ita. Isu anayunam ti itad mo. Plano umpay. Tapno amok. No manutin mairuwara kwarta. I-message kanto inton malaw. Ahong ka. Di mo liplipatan nga imbitar dagiti kabagyam ha. Tapno awanti makunada. Siyempre matik day ta lakay. Nalang arudan. Agrubata kon. Sigamat ti makamut ito'y balay. Kasama ni Johnny nga asawa ti kasinsin mo ita. Saan ka bilin anak ko? Wan matatang. Apay karot asan ka nagsagana? Saan ka di amapan? Saan ang tatang? Sanak mo't anaimbita. Nakababain ti agpakita ijay. Anya? Da kayo ati mapan. No inimbitada kayo. Ni Johnny, tinangiba ka kanya kanak ko. No kasta nga rod, saan kayo amap-mapan tatang? Uray inimbita na kayo ni June. Narigat lata. Mga noan niya pa'y ti maisawang ni Sonya kada kayo. Winbut kiti Nariga ti makiap-apa. Ay, manumot ti kabagyam nga imay Sonya. Agraman da kasinsin mo abili. Asi dagdala ang sanda nga imay. Wan ata pinilik laang ti inimbitarak lakay. Anya? Saan ba't ang mabalin nga imbitaran amin ida? Apay kumasaan. Gat adumat ti makan. Ado matiin mo'y abisita Maibusto ka dilat taray ka. Saan nakasta ti kahit ko asawan? Apay mo takasta ti naramid mo. Anya nga raw ti kayat mo. Imbitara? Oray dagiti ka gurgura? Mangrungi ka man ako na ako. Laita politika man ti makagapo. Ay nawaw. Kasano? Di daan mo ti makuna ayunit eh. Mamin ano ka di nga ibagakin ka asana masapol ng agpapada ti butos tayo. Awa na. Sayang ti butos dano kastalaang. Agpakalaing ka manin ngamin. Intong kwan, si kanto ti gurahain dano kasta ka na yun. Ne, diya mo makita ni kasinsin mo abilin maray. Saan nga invited day jay Abelin Mare? Unay kan maray. Aging ka di ita? Ay na Mare. Diyak kaya ti makiplas-plastikan kadakwadan no bilang lang. Wen ang relasyon nyo mo nga agkakabagyan ti madadaal no kasta maray. Ay basta siya. No anyat imbaga, isuday jayan Mare. Ay nawaw, saan ka nga open-minded ano kasta maray? Apa nga asya? Isuda Mare. Saan da nga open-minded iti ibagbaga? Uwan matkit diya. Anya nga ipiman, tiyan mo na kita. Aglablabos kan samot tan maray. Eleksyon laang dayta. Ay nawaw. Ay, saan alaang dayjay, Mare Ani? Apay, ipalubos mo ka di amadadaal ti relasyon nyo nga agkakabagyan? Gapula ang iti dayta a politika, maray? Nasakit ti ulom ko lang.
Wan nga rod lakay, itaypay. Simagit siguro iti kapapanunot mo iti naibaga ti kumare. Ay nawaw. Takas tapay lang matibagam. Nangag ko ti saritaan niyo, kun kumarim nga ani itay. Di mo makibiyangan no anyaman tinangag mo. Marites kamat. Gusto mo ti kunana. Abay, ipalubos mo ang nadadahal ti relasyon niyo ngagkakabagyan, gapulang iti politika. Gapulang iti kandidato asanda kayo mga amam mo. Agsardang ka man si Kajune. Ay na, bakit? Agpanunod kan. Inuubing ti kasta kapanunutam. Gaputa saan ta, suportaran ti tawa kayat mo. Gurami da. Tumuwarak labi itlakay. Ay nawa, sa din ti papanang. Mapanak man iti ayanda kasinsin Belen. Abay, Mapanak lang agpasyar. Kan dumawat iti pamakawan. Kadag iti dakas ana isaw-sawang ko. nasaya man ta nakamiris kan. Agyaman aklaunay kadag iti pamagbagayo. Ay, no apay akas jaymat kami tinapanunot ko. Ay na, bakit? Tinapatay kat nakamiris kan. Di mo gurain nagiti kabagyam. No sabali ti kandidato da, asuportaran da. Saan nga umno arason ti politika? Tapno madadail tinasayat alindangan nyo asang kapamilya. Nasaya at alinangan kat saan tay nga ipalubos ang madadaal gapo iti politika. Naan anay apan nakaawat kan respeto kuma ti agari iti puso ti tunggal maysa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Napudot man ti ulo yun, nanang. Apay. Makapasuron day tanga anje. Itay pa'y nga awag ak nga awag. Ngam di na ba't sungsungpatan. Ni anjing agab abang iti ipapaabang yu abalay, nanang. Wan, singir ko mati abang na. Ngam di na ba't sungsungpatan ti awag ko. Amangan busy. Busy ka Domingo ita. No di ka makauray, ing kayo iti ayan na. Asidag lang mo ti balay nga papaabang yaw. Ay kat salud-sudak pa'y sakbay amapanak. Tapno saan asayang ti bandawg. Ay ako reka, tateksak da ito a tao. Makapasuron. Awan mo ti kuna na nga ag-reply. Wano sungbatan na ti awag kaw. Apaw, tamang rugi kay man ako nakon. Ha? Inton ko, pumanaw na kita borders yaw. Da kayong tumutlatag pare ko. Ay, da kayo gayam na naloleng. Anya ti masapol nyo, Awan ka din ni Anjay dito'y bakla. Ay na, nakakandado mo't akit kita nyo data silid na, Kaya't naasawan, awan ti tao. Di ramot ngamin sungbatan dagiti awag ko kankwana. Oray dagiti text ko, di na replyan. At da iti trabaho na. Trabaho ka Domingo. Kadwan, everyday ti pa nagtrabaho ti gayam ko, Aging gata, alas 8 iti agsapa. Kan alas 5 iti malam. Ti kuna na kitde, awan pagbayad na, iso adi na sungbatan dagiti awag ko. Ay, talaga adi kay makaawat. At ang aron trabaho na. Di kay madanagan, ta siguradong ag-text day dyan, malpas ti trabaho na. Ay, sana siya ti pagpungpungtutan dagiti at tao, tapapanawag at talaga. Nakasinger ka, nanang. Saan nga raw, Ay. nakakandado ti silid ni Anjay. Ilim mga nagsamaw. Amangan mo da trabaho na, nanang. Agtrabaho kat Domingo ita. Ay na pa. At dalat tamat agtrabaho iti oray Sabado ken Domingo. Da kayo kay dimot. Di nalakat ibaga no awan ti pagbayad na. Ay nawaw. Ay nalabos kay mo. Kadag iti borders yun, nanang. Ti kayat yaw. Isuda ka na yun ti agad adjust para kada kayo. No kas taas sa anda masumbatan ti awag yaw. Anusan nyo at ti aguray. Ay na,
Anya lang mo't nga dyan may sa minuto. Tinapatag, di na kay itarayan. Awan ano kasta kaya kanayon. Pumanaw amin a borders yaw. Maitay di landlady dito'y balay apag-abangan ta, manang Angie. Wan nga naman, agsasarno ti text kan awag na kanyak bakla. Ay na, imbaga nagtrabaho ka, ngam di namutpat yan. Ipagarop na nga igagagaram asan nga songbatan na iti awag, kan di kag-reply iti text. Nag-textak ka rod itay, kasla makaungat pa nga reply. Ay, rupat kwarta na di abakit. Sana makawawat. Isuan? On time mat no agbayad ha. Diyak lang man ang nasungbatan ti awag na itay, tadak iti trabaho. Kastaman ng ti ugalyan na. Ay nawaw. Naskan samot nga ipatarpulin mo ti schedule ti trabaho. Tapno hinton umay kat mabasa na. Ay, stress mata ka na yun itad na day tatao. Di namat panunutan nga adda trabaho. Saan mata mabali na sungbatak ti awag na kat numadama ti trabaho? Tiniksan ni Nana Loling, manang Angie. Inbaga ma day off mo ita? Wan, nalpasan. Anya iti reply na. Amang ano isuday to yung nag-text. Mabit lang ha, takitaag. Isungag pa'y subakla. Oy, anya iti ko nana. Umay ka di agsingir. Wan, umay ka no. Kitaan, ti reply na kanya. Kasla makaungat si ka. Ay nabay amon. Style na siguro dayta. Saan na makawawat? Ato yan ti abang ko para itabulan, Nana Loleng. Ay, mabit lang, Angie. Adda ka di pa ibagayo, Nana? Apay adi mo sungsung-batan dagiti awag ko kan kay di kalman. Nagbayag ka pa'y reply. Naira namat nga adda trabaho, Nana. Anya langan nga iti may sa minuto. Ay nawaw, saan mat amabalin at ti cellphone ko ti banbantayak, Nana? Sa maysa, bawal ti ag cellphone iti pagtrab-trabahwak. Maikatak no kwa, Nana. Inton maminsan, sungbatan nyo ti awag ko. Makapasuron ti kasta, pagururayin nyo da tao. Kas naku nakitayan, Nana. Adda trabaho. Di kay madanagan, ta saan kay mat nga itarayan. Naimbaga bigat mo, manang Mika. Kastabat ken ka ading ko. Anya ti masapul mo? Ay, siyak gayam ni Angie, manang. May sak ka dagiti agab-abang iti balay ni Nana Loleng. Ay, balay yo, ti adda iti asideg mi. Saan ka di? Wen, kukwa mi day jay. Paab-abangan mi mat. Apay ka di? Amangan kit din adda bakante. Awan pay. Ngam, ada 2 kwarto ang mabakantya nintun tapos. Ipa-reserve mo man ti may sa kanyak, manang. Ha? Ang planok namin ti umakar, manang. Diyak maanusan ti ugali ti landlady mi. Apay ka di. Sana makauawat, manang. Kas kumay di kalman. Diyak lang nasungbatan ti awag na, gaputada trabaho. Agsasarunukit din ti text na. Makaungat pa'y. Anya. Sabi tagab-abang itay ang daluling ti kinasaritam itay. Wentatang ni Angie, salsaludsudan na ano adapay kano bakante iti balay nga ipapaabang tayo. Ay nawaw, apoy ka daw. Agsapsapul iti pagakaran na tatang. Diyak man amo ka ni Nana Loling. Saan kanumat nga binamakaaw-awat? Ay, kastamot lang ti reklamo ng itinagab-abang iday. Saan aya? Wentatang. Ti kayat na ngamin kat masungbatan wano mariplayan adagos ti text kanawag na. Di na pampanunutan nga damat piman trabaho dagiti borders na. Aging gagayam ita kat di na pa'y binaliwan day jay nga ugali na. Awan ti agbayag iti balay nga ipapaabang na iti kasta nga ugali na. Ay, kita man ako Ang mga nuguraan na ka.
No maamuan na nga umay dito'y nga agabang jay border na. Nakasarita kung tiyakin ko kay iti balay di tabangir. Anyang iti ko na. Ada ka no mabakan tiyan ado ang kwarto. Iso na lang, tayin ton tapos pay ka no. Ay, in-pa-reserve mo kuman May isa lang din pa-reserve ko. Ay, ibagam adwa, ti pa-reserve mo Jack matam mo, kayat mo matgayam ti umakar, bakla. Dakit ti mabati dito Sa may sa uray siya, Jack kaya ti ugali ti landlady tayo. Tilaang samot ibay-bayad tayo, tinapatagkan ko Pudno la unay tako ng bakla. No kayat mo, mapan ka iti ayan ni Manang Mika, ta ipa-reserve mo ti may sa kwarto. Umakar takit din. Nagrigat ti kastoy. Imbis na makafocus ta iti trabaho, saanan, taparikot maten ti sumangsangbay. Anya ti ko ng bakla. Ay, umakar kaminton, inton sumaruno abulan, Nana Loling. Anya? Pasensya kayo Iti anya aga po nga umakar kayo. Ay, ako nga min. Di mo ibaga, nga oray ni Angie kat umakar man. Wen, dua kami. Ay nawaw, apay matakas ta. Pasensya kayo Di mingamin maanusan ti trato yo kada kami a borders yo. Day talang ti makagapaw. Aginarte kayo manag. Ay, nakapag-desisyon kami. Saanan nga agbaliw day ta? Anya nga itananang. Nakayumot lang ti agparikot. Ay, nasayat mo't lang no pumanaw da. Diyak mo't kayat ti ugali da niya. Awan ti agbayag a border yun no kasta. Awan makaanos iti ugali yo. Di bali tado mo't tagsapsapol iti pagabangan da. Makabiro kak tulat ta, iti kasukat da baklaken Angie. Ay na, no kasta ti ugali yo, marigatan kayo nanang. Man, ano ayan da kayo ti agadjas? Di yo unay ti agungat. No di da masungbatan adagos ti awag, wano teksyaw. Agbaybayad damot Ay agsardeng kaman mo't si Ka Fernan. Agpakalaing kamag. Sayang ti mano abulan, no awan ti mabirukan yung agabang. Kay, anya ko maita. Diyan ka mo. Di kayo makawaawat na. At dandaan di kang tigayam na tatang. Asikaswag pa ida. Ay, sigurado ka kadi iti day ta desisyon mo anak ka. Ang mga nugurain na kanilulay no maamuan na nga iti balay nga ipapaabang mo ti pagakaran ti sigaw da borders na. Saan mat siguro tatang? Ay, Saan mat asyak tinangibaga nga umakar da? Isuda mo tinagdesisyon. ay na madanaga na nga main. Tay di na minsan. Si kati ginura ni Luleng idi pimanaw ti borders na. Relax kayo laang tatang. Siyak to ti agpalawag ka ni Nana Loleng. Sapay nagrigat akasasao day di abakait. Nga damatan kan kwa na tatang. Bakit matan? Amunan ti husto kan saan? O, da kayon ti makamo ngagsarita no sa dino ti kwarto ti tunggal maisa kada kayo, Angie, Brian. Agyaman kami launay, Manang Mika. Anusan nyo lang ti rumor ngagsakdoy ti paglabayo, Ay, with Manang. Okay lang ka na kami, Manang. Alangarod, da kayo matan ti makaam mo. Ti abang mingay, Manang. Saan ko pa'y asingirin ita? Inton umay alawas latan. Ay na, agyaman kami manan, Manang. Oh, makita ang bakla? Nataltal na dito Ay, pud na launay, Manang Angie. Nagsingpet ni Manang Mika a landlady. Kan, ada konsiderasyon na. In short, manakaawat. Saan nakas ka ni Nana Loleng, adi makaawat. Saan la masungbatan ti awag na? Nagado sa una. Iso na lang, taamangan no ni Manang Mika ti pagpupudutan na. Numaamuan na adito'y tinagakaranta. Oy, iti anya kumaagapungay. Personal mo't a desisyon tati umakar, di ba? Wan mat kiti,
Di na tamat pinilpilit ni Manang Mika. Masurunak launay iti dayta Mika. Ay nawaw, at dayta kay maninanang. Gurain nyo man ang tipada yung agpapaabang. Una, taiti ayan namut gayam tinagakarandaan jikan Brian. Anya ko maita? Inagaw na ti borders ko. Naglalayngan ngay dayta tao. No daan jikan Brian tinagdesisyon nga agakara. Diyo iraman ti sabali nanang. Ni Mika man ti pagpupudutan yun. Kasano asaan ang mairaman? Katagawon namutan dagiti borders ka. Awan ti inagaw ni Mika ken kananang. Karbangan mo't lang dagiti borders mo no agakar da. No kaya dati umakar, awan mabalinyaw. Tinapatag, awan utang daken ka. Ay saan? Mapanak iti ayang dayta Mika. Tagsarita kami iti nalapat. Itabot laang. Ipilit yung man ti amuyaw. Awan ti inagaw ko kan ka, Nana Loleng. Awan? Kano naglawag nga inagaw mo dagiti borders ka? Ay nawaw. Tapno ibagakkan ka, isuda ti nagdesisyon nga agakar. Di mo mat nga minaywan ang dagiti borders mo, Nana. Agpapada ti istorya dagiti pumanpanaw a borders mo. Saan ka kano a makauawat? Patsamad? Numaminsan nga min, lawlawaan tayo ti panakaawat tayo, Nana. Saan aga putas saan anasongbatan adagos ti awag tayo ket agsao tayon iti dakes. Taadamet trabaho dagiti borders tayo. Agpakalain ka manan. Di mo amo ti ustong istorya. Isakit mo kumamat dagiti borders mo ah. Aglalo pay no agbaybayad damet piman iti husto. Sayang Nana. Adu dagiti borders mo anas sisingpet. Ngamga po iti kasta nga ugalim. Pimanaw da. Nangagbiti saritaan nyo kani Manang Mika itay, Nana Loleng. Anya ko maita? Di mo ko mapabasolin ni Manang Mika, Nana Loleng. Decision mi kani baklat agakar iti boarding house. Ay saan? Naglawag nga inagaw na kayo day Mika. Ay Nana, di yo apaan ti pada yo a landlady. Ngamin, ti dakas nga aramid yo matlaang ti makagapo no apay apimanaw kami. Kurang ti panakaawat yo, Nana. Ha? Sapay la kumata inton sumaro no. Lawlawaan yung matan ti panakaawat yun, Nana. Iti kasta, agbayag dagiti borders yu. Ay nawaw! Kasmay sa nga agpapaabang, lawlawaem ti panakaawat mo. Iti kasta, kat agbayag ti borders mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay.